يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن وأملا وهو العزيز الغفور Sadaqallahul Azim Sidang jemaah Jumat Yang insya Allah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Syukur Alhamdulillah Di siang hari ini Kita bisa Dipertemukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di tempat ini Dalam rangka untuk melaksanakan Kewajiban kita insya Allah Salat Jumat secara berjamaah Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga untuk keluarganya sahabat-sahabatnya dan seluruh pengikutnya hingga hari kiamat sidang Jumat yang berbahagia sebagaimana khatib saya berwasiat kepada diri pribadi saya dan kepada seluruh jamaah sekalian saudaraku beriman saudaraku kaum muslimin Marilah kemudian kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala menjalankan segala perintah-perintahnya dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala sedang Jumat yang berbahagia adapun judul khutbah saya pada siang hari ini yakni muhasabah adalah ciri orang-orang yang beriman Muhasabah adalah bagian daripada amal seorang Islam, seorang mukmin. Kenapa hal ini saya angkat pada Jumat kali ini? Karena apa? Saat ini kita telah memasuki tidak kita telah berganti tahun dari kemudian tahun 2020 menuju tahun 2021. Tentu Hamba Allah Subhanahu wa taala yang telah dikaruniai umur oleh Allah akan berpindah dari tadinya mungkin 30 tahun menjadi 31 tahun. Yang tadinya 40 tahun mungkin sudah 41 tahun. Dia telah menjalani waktu. Maka kemudian penting dia harus bermuhasabah. Karena apa untuk mengukur apakah kemudian amalannya yang kemarin Apakah hari ini lebih baik daripada amalannya yang kemarin Atau mungkin sama Atau mungkin hari ini lebih buruk daripada amalannya yang kemarin Maka penting kemudian seorang mukmin itu bermuhasabah Maka Imam Al-Mawardi dalam salah satu kitabnya Adab Ad-Dunya Wad-Din Beliau mengatakan bahawa seorang mukmin itu Senantiasa dia bermuhasabah kepada Allah Dan lebih khusus lagi pada malam hari Kenapa demikian jemaah sekalian? Karena di malam hari itu pikiran lebih tenang. Kita bisa mengingat-ingat amalan kita di siang harinya. Apakah amalan saya tadi sesuai dengan hukum Allah Subhanahu wa taala atau tidak? Kaum muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala bahkan menjelaskan dalam Al-Qur'an mengingatkan dengan tegas, "Ya ayyuhallazina amanu" wahai orang-orang yang beriman wal tanzur nafsum ma qaddamat liqad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun ta wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dan setiap diri hendaknya memperhatikan apa-apa yang telah dikerjakannya karena apa Allah kelak akan memberitakan apa-apa yang kalian perbuat Jemaah Jumat yang insya Allah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka muhasabah ini sangat penting. Lalu apa yang kemudian yang kita muhasabahi? Ada dua hal yang kemudian senantiasa kita ingat. Karena apa? Dalam kehidupan kita jemaah sekalian, tujuan Allah menciptakan kita semata-mata untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzubillahiminasyaitonirrojim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada kata Allah Subhanahu wa taala. Maka muhasabah ini penting, yakni dalam hal diterimanya amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala syaratnya ada dua. Yang pertama adalah ikhlas lillahi ta'ala Maka mari kita mengukur amal kita di tahun kemarin Atau di bulan kemarin Atau di minggu kemarin Atau di Hari kemarin, apakah amalan saya kemarin itu saya sudah ikhlas laksanakan karena Allah? Apakah saya mengharapkan pujian teman saya? Apakah mengharapkan pujian atasan saya? Apakah mengharapkan pujian kolega saya? Kita ukur, kita muhasab. Apakah amalan yang saya kerjakan tadi karena saya mengharapkan materi? Itu perlu kita muhasabah supaya kita bisa merubahnya nanti di waktu yang berikutnya. Yang kedua, amalan kita adalah sesuai tidak amalan kita itu dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Karena amal saleh itu selain ikhlas kita laksanakan belum tentu juga diterima oleh Allah kalau cara pelaksanaannya melanggar ketentuan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dua hal itulah kemudian jamaah sekalian yang kita muhasabahi setiap saatnya, setiap malamnya, setiap harinya. Kita ukur diri kita. Karena apa? Kita ini nanti akan mengalami namanya kematian. Tidak ada manusia yang kekal. Dia akan menghadap Rabbul Alamin. Dia akan diperlihatkan semua amalan-amalannya. Sebesar zarah saja. Yang maksiat atau berbuat baik. Semua akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu SWT. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Allah Subhanahu SWT. Famay ya'mal mithqala zarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sebesar zarrah amal baik kita akan diperlihatkan oleh Allah. Sebesar zarrah kemaksiatan yang kita sembunyikan akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zarrah itu jamaah sekalian, para ulama menjelaskan seperti kita membuka jendela di pagi hari. Ada debu beterbangan yang kita tidak melihatnya kalau kita tidak membuka tabir itu. Itulah zarrah. Sehalus itu Allah akan perlihatkan amalan-amalan kita. Jamaah Jumat yang saya cintai karena Allah Subhanahu wa taala. Apa manfaat daripada muhasabah ini? Ada tiga hal kemudian yang bisa kita dapat kalau kita selalu bermuhasabah. Yang pertama adalah akan kita ingat betapa besarnya, betapa banyaknya dosa-dosa yang kita lakukan. Jamaah Jumat yang berbahagia, kita ini tidak luput dari dosa setiap harinya. Tidak ada manusia yang yang maksum yang luput dari dosa dan kesalahan Tidak ada Kalau dia berani mengatakan saya tidak berdosa Maka di saat itulah dia berdosa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka kata Rasulullah Kita bertaubat Kita kemudian Dengan dosa kita itu Kemudian semakin mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita banyak beristighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja jamaah sekalian sudah diampuni dosanya, sudah dijamin surga oleh Allah, tapi tidak kurang dari seratus kali setiap harinya beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala, bagaimana dengan kita, yang tidak ada jaminan apa-apa di hadapan Allah, maka tentu harus lebih banyak lagi istighfarnya kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang kedua jemaah sekalian, dengan adanya muhasabah itu, kemudian kita akan tumbuh takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala hauf itu akan muncul, karena apa? kita khawatir kita kemudian dijemput oleh Allah. Kita belum punya persiapan amal yang banyak. Kita memiliki masih memiliki kekurangan amal. Kita memiliki banyak dosa. Maka kita kemudian khawatir. Kalau kemudian dijemput oleh Allah. Kita belum memiliki persiapan bekal. Untuk bisa masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Itu yang kemudian yang kedua. Lalu yang ketiga jamaah sekalian. Dengan muhasabah ini. Kita akan lebih semangat lagi untuk beramal ke depan melaksanakan amal-amal soleh yang sebanyak-banyaknya. Karena apa? Kita memang diperintahkan oleh Allah untuk kemudian fasta khairat. Berlomba-lomba untuk beramal kebaikan. Kita kemudian disuruh bersegera melaksanakan perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Kau muslimin sedang jamaah Jumat yang berbahagia. Itu secara pribadi. Juga kemudian secara kolektif kita juga muhasabah lingkungan kita. Wilayah kita sudahkah lingkungan kita itu terikat dengan ketentuan syariat Allah Subhanahu wa taala itu juga penting. Ternyata faktanya masih banyak pergaulan bebas, masih banyak kemudian orang yang jauh dari hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah pentingnya juga kita melaksanakan namanya amar ma'ruf nahi munkar. Karena apa jemaah sekalian? Islam melarang kita untuk berlaku individu, individualistis, tidak memperhatikan tetangganya, tidak memperhatikan lingkungannya. Karena kata Rasulullah, "Kap seorang mukmin itu dalam masyarakat seperti menumpang satu kapal. Ada yang di bawah, ada yang di atas. Kalau yang di bagian bawah tadi kemudian merusak kapal, membolongi kapal untuk mendapatkan air, maka tentu kalau dibiarkan maka seluruh penumpang kapal itu akan tenggelam. Tapi kalau dicegah maka selamatlah seluruh penumpang kapal itu. Itulah pentingnya kita" tidak berlaku individualistis tetapi juga memperhatikan lingkungan kita, memperhatikan jamaah kita, memperhatikan wilayah kita supaya juga mereka bisa terikat dengan hukum dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima sajara summala yajidu fi anfusihim kharajan mimma qadaita wa taslima maka demi rabbmu mereka pada hakikatnya tidak beriman sebelum menjadikan engkau Muhammad sebagai hakim atas perkara yang mereka perselisihkan sehingga kemudian mereka tidak merasa keberatan atas keputusanmu dan mereka menerimanya dengan sepenuhnya dengan penuh keikhlasan demikian jemaah Jumat yang berbahagia khutbah yang saya bisa sampaikan pada siang hari ini Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita senantiasa hamba yang pandai kemudian bermuhasabah dan senantiasa bisa mengampuni dosa-dosa kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa tikr hakim. Aqulu qouli hadza astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.